Hello guys, welcome back to my another vlog. Aja gorong tumi bekkune gom ago. Ar ami ecche ecchedi olode Kanchanpur Eco Parkot. Juju bekkunore, ecche mui first time Kanchanpur Eco Parkot ecchong. Tumi de paror Eco Park-an. Ecche mui Kanchanpur ecchong, Kanchanpur ecchonge olode Satro Joda temmangot Kanchanpur delar. To se temmangot eneye ei Eco Park-anot berebar loi juguri don dada dagi more. Amar song somajje agon, tara sumutto jeinei je ami somoi penei pei ei Eco Park-anot ami mane berebar loi ju penei pei hub huji. Normally je hono parkot somibar loi ekkene ticket do lo pore, ei se tickettan lonne olode ei jaganottun, main gate-ottun. Te aja gorong bidire somilegoi hub dol dol jaga ar gom gom jinis se ebogoi parapang. Jei se somi selegoi hobor pebong hidikken KCP parkan. De, de, aro ekka gome ekka de. Ama milon bigaj da hintu bettala git ge jane te. Omodo guri. Oi to, jarbo hurobo. Tripura rejjot Kanchanpur sub divisionor moddhe ecche eni ei parkanot. Te mui degong olode bego polim, jarbo huro age ibot, jarbo hurobo. Te je jinisseni amar lugi oi jiyegoi, ara jiye se jinisseni tara tuli tuli docchon. Te ibe olode jarbo sugor bili sibe. Te se poredi jarbo sugoro poredi aro nanan agon, oring, songora, bandor, pek, balokkani agon. Mui jade jade hi hi jinis de pang, mui tomare bekkani degem. Jettoman paran mui video bo through te degebar chesta gorim. Monane chi mane Kanchanpur ejanar je iyogan elo, sen mane chi success olode ai. Eni sominegi aro je sang hi hi degi pang aro bidire jeinei. Te ecche more video camera te je dada bol der sibe ole Subol da more video camera gorer, hub tare thank you janang, mane ettoman ekkan mane dol jaga dinei camera guribar tare te more help gorer senotte. Hello. Hi bol do. Hi. Aro agon mujungedi. Phul gaj, phul gajo agon. Aro ekkan agede ole, mane, jot pai eyot peja hoja ba plastic, polythene sedekken hissu pele no hebak. Eyo seni legi don. Lame do no bele bej udon no hinette. Ken lager bei, mane, ei Eco Park-anot eni ei? Oh, tumi ei agedi eccho? Oh, tumi do idu local, mane je hom bej eccho obelo. Oh. Tarayo thik se enjoy gotton duli duli. Hedekke lager dulode? Oh. Te hiju hebar jinis anyon aro pani bodol anyon. Parkot enei bekkune milinei buk maronigan. Accha, ami amar YouTube-ot se hebong nai. Se hebong, se hebong. Hello, Ganesh dagi. Tumi ta channel bekkune ekkere surprise guri do. Subscribe guri diba de. Are ka guri guri dibo, thang guri bacche do. Oi, oi. Hi hotte bono tui hi hotte? Hamakkai guri subscribe guri do. Hamakkai guri subscribe guri do, bujo salen. Ibe na no udette, hokkon olo no udette. A tui no tulibe goi? Hiya? Jai hok, ecche ei holabot berainei, ei parkanot berainei, jagani ettoman harap noi, dol age. Te tumiyo judi honodin judi ju hode oi, hamakkai guri Kanchanpur ei Eco Park-anot visit guri paribagi, berei se paribagi, mottun do bojan gom lakkegoi. Tumi motamot janebade tomattun hedekke lage comment guri. Bye bye bekkunore, tomattun judi gom lage te hamakkai like goccho, comment goccho, ar subscribe gotte puri no pello. Milibong next video.